Gafur Munir bâdâ bâgiyân tengnga, Salèbâng Celleng sareng nomer 6 Door to Door. Caturra Haji Jalan Kades Beringin Dongkel Sabang. Bâdâ bâgiyân tèmor Salèbâng Potè. Empat, tiga, dua, satu, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, Cislawi, col. Iyâ, Salèbâng Potè sè mennang. Nomer 6 Door to Door, Caturra Haji Jalan Kades Beringin Dongkel Salèbâng Mèra. Amoso nomer 10 Bintang Boneka 2. Gafur Icang Pamekasan bâdâ bâgiyân tengnga, Salèbâng Celleng sareng nomer 12 Super Viral Haji Fadl Tanah Merah Bangkalan bâdâ bâgiyân tèmor Salèbâng Potè. Lanjut, lanjut. Talangkong buat para penonton sareng sadhâjâna. Kita melaksanakan karapan sapi. Celleng. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Jadi nèka anjuran dan keputusan para pelaksana kerap nèka tetep pakai. Bung Sakti, Caturra Kades Bangsa, bâdâ bâgiyân bârâ' Salèbâng Mèra. Amoso nomer 15 Black Mafia, Caturra Kades Blega Bangkalan, bâdâ bâgiyân tengnga Salèbâng Celleng, sareng nomer 13 Mega Bintang, Caturra Deki Purwanto Bluto Sumenep, bâdâ bâgiyân tèmor Salèbâng Potè. Sè bâgi tiga nomer 20, 22, 24. Iyâ, Salèbâng Potè sè mennang. Nomer 13 Mega Bintang, Caturra Deki Purwanto Polo Brantas Sakti, Caturra Dio Banyu Biru Bangkalan. Bâdâ bâgiyân bârâ' Salèbâng Mèra. Amoso nomer 22, tanpa nama Haji Hasim Sokobana, bâdâ bâgiyân tengnga Salèbâng Celleng, sareng nomer 24 Kembang Api, Caturra Haji Ridwan Sumenep, bâdâ bâgiyân tèmor Salèbâng Potè. Ayo. Arapa? Mèra rè padâ siap, celleng siap, potè ya siap, col. Iyâ, Salèbâng Potè sè mennang. Nomer 24 Kembang Api, Caturra Haji Ridwan, nomer 23 Naga Mas, Caturra Kades Kodik Pamekasan, bâdâ bâgiyân tengnga Salèbâng Celleng, sareng nomer 30 Angin Topan, Caturra Kades Ampet Pamekasan, bâdâ bâgiyân tèmor Salèbâng Potè. Sè bâgi bingkèng nomer 32, 34, 36. Panggilan terakhir untuk persiapan. Saghâmi' 23, 30, 60 detik saya hitung mundur. 50. Iyâ, Salèbâng Celleng sè mennang. Nomer 23 Naga Mas, Caturra Kades Kodik Pamekasan. 36. Nomor 32 Kilat Meteor. Ghâdhuwânna Haji Solah. Karpote Blega Bangkalan. Bâdâ mongking bârâ' Selempang Mera. Amoso nomor 34 Monster. Ghâdhuwânna Haji Yunus Tanah Merah Bangkalan. Bâdâ mongking tengnga Selempang. Salèmpang Selang Semarang. Nomor 34 Monster, ghâdhuwânna Tornado Kades Karpote Bangkalan, bâdâ mongking bârâ' Selempang Mera. Amoso nomor 39 Siung Wanara, ghâdhuwânna Abah Eli Tonjung Bangkalan, bâdâ mongking tengnga Selempang Celleng, sareng nomor 42 Kalajengking, ghâdhuwânna Encang Sumenep, bâdâ mongking tèmor Selempang Potè. Siapaghi bingkang babak kedua golongan kelas full B, nomor 43 amoso nomor 46. Nomor 43 Kalajengking, ghâdhuwânna Sugi, amoso nomor 46 Kormipet, ghâdhuwânna Kè Bosir. Panggilan terakhir untuk persiapan. 33, 39 amoso nomor 42, 60 detik saya hitung mundur. 50. Arè. So. Ah, tidak mengeluarkan bendera. Ayo, tak mengeluar bendera, kita lihat video syuting. Ya. Ayo, lihat video syuting. Soalnya saya kedua, 33, 39, 42. Ya, 43, 46, 43, 46. Anèka siapaghi, dhâggi' selesai hasil video syuting keluar, akan saya hitung mundur. Terima kasih. Pembeli dadi terus ini kan langsung ya, Col. Mangkèn hitung mundur, Lè'. Pasang nomor piye, Lè'? Merah sè menang. Pasangan sapè nomer 43. Mangkè puasa pasangan sapè nomer berapa, Lè'? Cèthèng, Lè'. 51. Persiapan pasangan sapè nomer 53, 56, 53. 50 dâ' sapèna, corèk, corèk, corèk. 50 dâ' sapèna. Mangkè puasa pasangan sapè nomer 43 sareng 51. Persiapan pasangan sapè nomer 53, 56, 58. Dira. Sabidhâk tong, sabidhâk empa'. Jet Israel nyaman. 53, 56, 58. Tarik, cepet, tarik. Wah, hitung mundur. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, tuh. Posisi tetap. Oh, iyâ, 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 gua tanya ka kita, nya. Sakalangkong, pengendara mobil M1346GA, Kijang. Mèra sè mennang, pasangan sapè nomer Sabicaksana. Hah? Obo, obo. Terus, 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 terus. Iyâ, Selempang Potè sè mennang. Nomor 69, Kuda Terbang. Sebagai nomor terakhir dalam rangkaian full boot. Awas, posisi tetap. Iya. Awas. Iya. Iya, Selempang Potè seberang. Nomor 76, Kejutan, Mas Tono Bangkalan. Semakin pada mungkin bârâ' Selempang Mèra, amoso nomor 42 Kalajengking, Ghâdhun Encang Sumenep, pada mungkin tèmor Selempang Potè. Siapaghi bingkèngnga, babak kedua golongan kala full C, 78 amoso nomor 79. Nomor 78 Jet Darat, Ghâdhun Samugi, amoso nomor 79 Mata Malaikat. Bang. Sul. Selempang Potè sè mennang. Nomor 42, Kalajengking, Ghâdhun Encang Sumenep. Siom, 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 Mas. Selempang Mèra. Amoso nomor 33, Jet Israel. Panggilan terakhir untuk persiapan. Ojek. Go. Iyâ, Selempang Potè sè mennang. Nomor 79, Mata Malaikat. Ghâdhun Sodik. Iyâ, Selempang Potè sè mennang. Nomor 8. Sembilan, delapan, tujuh, enam, cul. Siapa, Kak? Apa? Iyâ, Selempang Mèra sè mennang. Nomor 86, Bintang Kecil, Ghâdhuna Fikri. Sebagai nomor sareng nomor 93, 60 detik saya untuk mundur. 50. Mon bhirâ ta' kèra tao panas, jârè. Iyâ. Mon tadâ' wis. Mon tadâ' pentul itu. Iyâ, Selempang Celleng sè mennang. Nomor 91, Tom and Jerry, Ghâdhunan Mongking Tèmor, Selempang Potè. Siapaghi makin nyabba malolo, suwat ta' buwâng. Oh, buwâng. Ayo, Nora. Empat, tiga, dua, satu, sembilan, delapan, enam. nomor 2, Ana' Solor, ghâdhuwânna Haji Ramli 11. Nomor 3, sanga, nomor 9, 8, 7, 6, 5, Juslawi. Nomor 2 rè, ngalom, yâ. Jhâ' la akala, anu. Apa? Engko' ngurus Wak Wang. Yuk, kali ngerti Wak Wang. Eh, Wak, dimma, Wak? Juslawi. Jul. Ayo, Salempang Putih Sumedang. Nomor 11, Putra Ronggo, ghâdhuwânna Mukri Kodi Pamekasan. Sebagai nomor 14, 16, 17, nomor 4, bâdâ Mokeng Bârâ' Salempang Mèra, amoso nomor 16, Sumber Joyo, Kades Belega Bangkalan, bâdâ Mokeng Tengnga Salempang Celleng, sareng nomor 17, Peluru Nyasar, ghâdhuwânna Gus Podoi, bâdâ Mokeng Lao' Salempang Potè, bâdâ Mokeng Tèmor Salempang Potè. Sebagai bingka nomor 19, 21, 23. Nomor 19, Cabe Rawit, ghâdhuwânna, oh, 19 ini kosong. Nomor 21, Bintang Lapangan, Haji Rahmat, sareng nomor 23, Nangkonang, Haji Faisal, Belega, Bangkalan. Jul. Ayo, Salempang Mèra Sumedang. Nomor 14, Anak Sakti Haji Sahid. Kosong. Amoso nomor 21, Bintang Lapangan Haji Rahmat, Lantek Tèmor Bangkalan, bâdâ Mokeng Tengnga Salempang Celleng, sareng nomor 14, Peluru Nyasar, ghâdhuwânna Gus Podoi, bâdâ Mokeng Tèmor Salempang Potè. Sebagai bingka nomor 26, 27, 29. Nomor 26, Kalajengking, ghâdhuwânna Cang Sumenep. Nomor 27, GRT Haji Hasan Bangkalan. Sareng nomor 29, tanpa nama, ghâdhuwânna Rofik Pamekasan. Jul. Ada lah, Pak. Ada. Wah. Main ya? Salah yang itu dulu. Hah? Salah yang itu. Dia angin, dia jelap. Iya, Salempang Celleng Sumedang. Nomor 21, Bintang Lapangan Haji Rahmat Lantek. Eh, sampè' orèng sè mèra, wah. Hitam depan, ya? Ayo, hitam depan. Iyâ, ta' makalowar bendera. Torè, dâ' panggung juri. Antara celleng moso potè. Antara celleng moso mèra. Kalajengking dan juga GRT, ya. 35, nomor 31 Anak Bapak, amoso nomor 33 Arjuna, sareng nomor 35 tanpa nama, kosong. Mèra bi' celleng nèka sè èocola, 67 sèttong mundur. 50. Salèmpang mèra sè mennang. Nomor 31, Ana' Bapa'. Busi sè ngocol. Ayo. Kepala. Iya. Iya, hitam depan ya. Posisinya hitam di depan. Iya, Kalèmpang Putih sè menang. Rehan, sareng nomor 50. Sonar Muda, Sonar Junior. Kades Manggar Pamekasan. Panggilan terakhir untuk persiapan. 40 mundur. Lima. Cul. Iya, Kalèmpang Merah sè menang. Nomor 44 Cakra Ningrat, Gadun Adil Torjun. Semakin nomor 47, 49, sareng nomor 52. Nomor 47 Sonar Muda, Gaduna, oh, Sonar Junior. Gaduna Haji Samsudin, Lantai Timur Bangkalan, bâdâ Muking Bârâ' Salèmpang Merah. Amoso nomor 49 Rio, Gaduna Rehan. Bâdâ Muking Tengnga Salèmpang Celleng, sareng nomor 52 Progo, Gaduna Kades Manggar, Pamekasan, bâdâ Muking Tèmor Salèmpang Potè. Sè bâgi-bâgi nomor 54, 55, 57. Nomor 54 Bintang Muda, Gaduna Haji Samsul. Nomor 55 tanpa nama, Gaduna Ihram. Sareng nomor 57 tanpa nama jhughân, Gaduna Jojon. Panggilan terakhir untuk persiapan. Full. Putih depan ya, putih depan itu. Iya, Salèmpang Merah sè menang. Nomor 47, Sonar Junior, Gaduna Haji Samsudin, Lantai Tèmor Ram. Bâdâ Muking Tengnga Salèmpang Celleng, sareng nomor 57, jhughân tanpa nama, Gaduna Jojon. Bâdâ Muking Tèmor Salèmpang Potè. Bintang Kirana, Gaduna Holik, panggilan terakhir untuk persiapan. Amoso nomor 62 Apollo, Gaduna Bapak Hari Turbuk, bâdâ Muking Tengnga Salèmpang Celleng, sareng nomor 63 Bintang Kirana, Gaduna Holik Pamekasan, bâdâ Muking Tèmor Salèmpang Potè. Sè bâgi-bâgi nomor 70. Nomor 66 Lontong Balap, Gaduna Bos Hafi, bâdâ Muking Bârâ' Salèmpang Merah. Amoso nomor 67 Istana Muda Haji Dakir Ompèn Sabang, bâdâ Muking Tengnga Salèmpang Celleng, sareng nomor 70 Karno Tanding, bâdâ Muking Tèmor Salèmpang Potè. Sè bâgi-bâgi nomor 71, 74, sareng 75. 71 Cakra Birawa. Amoso nomor 74 kosong. Jhughân amoso sareng nomor 75 Cumi Asam Manis. Panggilan terakhir untuk persiapan. Full. Iya, Salèmpang Potè sè menang. Nomor 70 Karno Tanding. Full. Iya, Salèmpang Potè sè menang. Nomor 75 Cumi Asam Manis, Gaduna Mama Muda Haji Abdus Salam. Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 77, Hajar Bos 2. Ghâdhuwânna Alto Bluto, Sumenep. Naga Bintang. Bâdâ bârâ' asalèmpang mèra, amoso nomor 84 Raja Teror. Raja Teror. Bâdâ tèmor asalèmpang potè. Sè bâgi bi' ka nomor 85, amoso nomor 84 Surya Dinasti. Amoso nomor 88 tanpa nama, ghâdhuwânna Hendri Pamekasan.